Дайын бол да. Ойнайық дебеді, қасық берші дейді. Жағында әке болатын мен шаруасы жоқ. Әлі бала сияқты. Ал жездеке бірінші өзің. Қайдым саған жолымды бердім. Бастайық. Ал көрейік. Ой, кемеді. О, табанан қайдала. Ой, ойындардың сейкі қара. Сон айтам. Әй, Қайрат, бала кезінде тәп-тәуір ойнап жүрдің ғой. Оятады оң бері қанша уақыт өтті. Қол шығып қалып та. Мені негізі жап-жақсы ойнап жүрдім. Мұна жер тегіс емес пе? Е, оның үстіне сақада дұрсымыз. Е. Сылтауларын түрін қара. Балуанға оң солы бәрі бір. Олан да екеміз жоқ десеңдерші. Мен негізі қолым төсік керем қалған. Алынау сақаларын зыңай істеген. Құда баланыңқы түсінікті. Қала дөскін. Ал сен екеуіңе жоқ. Мұналарың ұят болды ғой. Әкел сақа. Мекеңіз. Мұнау сақа емес қой? Тықылдағыңыз мені. Мұнаны көріңіз. Мұнау оңды. Оңып тұрған жоқ, ә? Бұлай болады. Қиск кетті. Еге күлінің? Қиск кетті деп отырмын. Сонша көздегенде, асықтың бәрі батшы тұланды шығар десе. Еғой, бұл? Ей, сақағыл ақметті ғой. Ой, әке, бұл шында да сақалары жеңіл екен. Мұнаған қорғасын бұйы көрік. Ата? Бізге мастер бас көрсетіп жүрмедіңіз бе? Бізде болмай жатыр. Атаңмен қалжыңда сайын дедің бе? Енді аты әзірің жарасса дегендей. Әкел бәрі. Бер саған. Бірем насаққа жақсы. Құдағи, үйісіп кетті ме? Таза ба жұтайын деп. Дұрыс. Немене балаларға асық ату дүйретейін деп тұрсыз ба? Әй, мұналардың ойынна қарным асық кетті. Бұлай көздейді. Не деген атыс? Сырлаяқтың сыры кетсе де, сыны кетпейді. Жарадың әке. Қатырдың зат, ә? Біздің құдамен ойнайын деген екенсіңдер, ә?